Pamiarsa, utsaha nees parikrama nuju Kota Denpasar, penyekatan Sayan Keti Capang olih jajaran Polda Bali, maprakanti sareng dinas sane mapaiketan. Ri sajeroning pamargin posko penyekatan ring Kebo Iwa Denpasar Barat puniki, kapanggih krama sampun ngejangkepin dokumen prasyarat PPKM darurat. Pengendalian dan Pengawasan Posko Penyekatan Kebo Iwa Kompol I Nengah Patrem, sane taler pinaka Kasi Turjawali atau Pengaturan Penjagaan Pengawalan dan Patroli Samapta Polda Bali nlatarang, penyekatan ngrancing Kota Denpasar sampun ngawit kamargiang daweg tanggal 8 Juli warsa 2021. Pamurug sane akeh kapanggih ring rahina kapertama inggih punika ritatkala krama ngranjing makarya nenten makta dokumen sane pinaka prasyarat PPKM darurat. Raris ring galah selanturnyane akehan krama sampun ngawikanin PPKM darurat sane matutang ngejangkepin angga antuk dokumen sane kabuatang. Sangkaning sampun makta samian prasyarat, raris krama kadadosang ngranjing Kota Denpasar. Nengah Patrem nugesang pamargin inucap sampun anutin jadwal PPKM darurat. Krama taler kaaptiang yening nenten kabuatang pisan, mangda nenten ngranjing ka Kota Denpasar. Jadi pelanggaran yang banyak kita temukan di sini adalah masih banyaknya yang tergolong boleh bekerja esensial, kritikal, yang belum dilengkapi dengan surat keterangan dari kantornya. Itu yang kita temukan. Kemudian hari kedua sudah semakin banyak yang membawa surat, karena kemarin hari pertama kita himbau pada mereka untuk minta surat keterangan dari kantornya, sehingga kita bisa persilakan untuk memasuki Kota Denpasar. Jadi demikian sementara dari vaksin. Vaksin secara umum kita lihat semua sudah lengkap, membawa sertifikat vaksin, ada yang berupa surat, ada yang memang tersimpan di HP-nya. Itu kita cek semua. Dan itulah yang kita temukan. Kemudian apa yang jadi penekanan pimpinan bahwa Denpasar adalah merupakan eksentris dari COVID ini. Jadi kita akan terus kita lakukan ini sesuai dengan perintah pimpinan. Kalau memang tidak perlu sekali, jangan masuk Kota Denpasar lah. Jangan keluar rumah. Kita tahu semua bahwa COVID ini sudah sangat memprihatinkan. Jadi kita memberikan pemahaman kepada masyarakat bahwa kita sama-sama untuk bisa menjaga keselamatan kita masing-masing, supaya terhindar dari penularan COVID ini. Makatah krama sane kapanggih ring lapangan, taler nyanggra becik penyekatan PPKM darurat puniki sajeroning nees panglahlah COVID-19. Ya, saya Sudah lengkap berarti ya, Pak? Sudah, sudah lengkap, sudah. Ya, lebih baik. Lebih baik, bagus. Setuju dengan penyekatan atau merasa terganggu dengan penyekatan? Setuju. Personil sane katedunang ring pamargin penyekatan inggian rauh saking Polda Bali, Luire, Sabara, Brimob, Lantas, Polresta miwah instansi sane mapaiketan, Dinas Perhubungan saha Satpol PP. Ngiring iraga sareng sami ngraksa kesehatan malarapan negepin prokes 6M saha pola hidup sehat bebas COVID-19, inggih punika nganggen masker, nyaga jarak, ngwajikin tangan, ngirangin mapupul sajabaning kabuatang pisan, nincapang imun tubuh, tur maning anut ring samian pawarah ngenenin indik COVID-19. Indrawan, Bali TV.